millised on teie meeskonna eesmärgid sellel hooajal? No meid on nüüd kaks aastat medalist ilma jäetud, et tahaks selle vea ikkagi ära parandada lõpuks, et ikkagi medalid ka kaela saada omale, et ükskõik milline, mis värvida siis on. Et... Ja küsimus, põhiküsimuse ka ära, kes täna võidab? No, teti. Kuidas valmistusite hooaja esimeseks kohtumiseks? No, eks me siin vaatasime TTÜ neid vanusooritusi läbi ja vaatasime nende kontrollturniire sellel aastal ja no, seda kaudu selleks. Millised on teie meeskonna eesmärgid sellel hooajal? No, ma arvan, et täpselt sama nagu tänasel vaenlasel, et kõik võimalik ära võita siin Baltikumis vähemalt. Ja kes võidab täna? No, täna võidab parem. Igatsed vallatud seiklust, vaata võrkpalli tipikas TV. Goldtime paneb su särama. Ma arvan, et võibolla oleks huvitavam, kui ma oma vahel ära jagaks, et kes on kelle poolt, et siis võibolla läheb nagu... Aga kelle poolt sa tahad olla? Ma tahaks Selveri poolt olla. Kas sul on Selveri kliendikas ka? Jah, ja Selveris ma käin, aga TTÜ-s ma pole käinud. Et selles mõttes. Aga ole siis Selveri poolt? Jah. Ja ongi viik jalule seatud, 6-6 on seis. Väga hea. Minu poisid. Kahjuks, jah, kahjuks on nüüd viik. Aga 16-17 ei ole siin midagi otsustatud veel. Kui sina saaksid profilepingu Moldovasse, kas sa läheksid? Kindlasti. Oleks huvitav. No ikka, jah. Eks see lepingute tegelikult, kui nüüd oleme ausad, siis eks ta sõltub kõik ikkagi numbrist, mis sinna paperi peale kirjutatakse. Mats Pall, Kristjan Õuekallas servima. Siit on siis võimalik ka kohe see mäng ära lõpetada, aga... Tiisar. Jaa, Andri Avanits paneb selle viimase bloki ja 3-0! Selver näitas, et nemad on praegu valitsejad Tallinna võrkpallis. Kolm geimi, 25-22, 25-22 ja 25-18 mängu võitnud Selveri meeskond.